educator. So we're going to go ahead and get started in just a couple minutes. Let people jump onto the. สวัสดีครับวันนี้ผมโค้ชเพชรนะครับวันนี้ก็ผมจะมาแปลแล้วอัดไว้ให้ดูนะครับพอดีตอนช่วงเย็นผมมีภารกิจไม่สามารถไลฟ์ให้ฟังได้นะครับก็วันนี้เป็นคลาสของอาจารย์ปิกัสโซครับไลฟ์เมื่อคืนนี่แหละเมื่อวันที่3ตอนตี 1นะฮะก็เริ่มกันเลยนะครับผมไป Session. Before we get started, let's go ahead and say that this live session will provide only interactive training content and generic information related to strategies for trading. We do not offer access to online platforms for investment or online trading or to brokers. We do not provide personalized recommendations, advice on investment strategy, or provide regulated financial services of any kind. I am not a licensed broker or financial services advisor. If you require personalized advice, please consult a professional advisor that is licensed to provide investment advice and financial services where you reside. All right, this is for educational purposes only. We're going to go ahead and get started in just a couple minutes here. นะครับเมื่อกี้ก็เป็น disclaimer เป็น protocol ที่เขาต้องพูดตลอดนะฮะว่าเขาแค่ให้การศึกษาเฉยๆนะฮะไม่ได้เชิญชวนลงทุนอะไรก็อยู่ภายใต้กฎหมายของกลต.ประเทศไทยครับ People jump onto the session. I'm going to take a couple minutes here. I want to roll this clip for you guys of Michael Saylor that was on Fox News the other night. It's like a full hour and a half long interview, but just a 6 or 7 minute long clip. I've never really seen anybody explain what Bitcoin is in its fullness in depth like this ever. อันนี้อาจารย์เขาจะเปิดคลิปที่ไมเคิลเซเลอร์นะครับเคยพูดถึงBitcoin ได้อย่างล้ำลึกได้อย่างครอบคลุมนะฮะก็จะประมาณสัก 5-6 นาทีเดี๋ยวผมให้มันรันยาวเลยแล้วเดี๋ยวผมอธิบายสรุปตอนท้ายให้ฟังครับ really important to grasp this. All right, so let's go ahead and roll this out and then we'll get started. Asset on earth. Anything else you can own, houses, gold, silver, commodities, stocks, bonds. When the price goes up, the supply increases. If I increase the price of any stock by a factor of 10, the company issues more stock, of course. If I buy all the bonds, all the municipal bonds, the price of bonds go up, people issue more bonds. Right? If I drive up the price of gold by a factor of 10, people print more gold or mine more gold. Bitcoin's the only thing in the world that's inelastic to price. If the price of Bitcoin triples, you can't make any more. If the price goes up by a factor of a million, you can't make any more. Now, so Tucker, let me just give you one more engineering insight. In engineering, there's something called conservation of energy. Yes. And the whole point of conservation of energy is energy can either be made or destroyed. There has to be conservation of it. The mathematical metaphor, the mathematical analogy to that is proper math. 10 plus 10 equals 20. 2 plus 2 equals 4. If 10 plus 10 ever starts equaling 18, you got a problem. Yeah. If you have a bathtub and there's a leak, if you have a swimming pool with a leak, if I have an electric system with a short circuit, if I have a leak in my engineering system, nothing works. Nothing in the world of ocean engineering, aeronautical engineering, electrical engineering, nothing works lest you respect conservation of energy. The problem with inflation is inflation does not respect conservation of energy. I've got a leak in the system. I've designed a currency which is not conservative. So properly understood, if you said, I want a conservative money supply, a conservative money supply would be there's $10 billion in the economy and nobody prints anymore. Right. And that's the Austrian economic sound money principle. Bitcoin is a conservative monetary system. It's the first system that respects the laws of thermodynamics and the laws of physics and the laws of math, which means it is true and pure, right? It has integrity. If you have integrity, if you have something which is true and pure and you have durability, then you can build a family around it, a life around it, a company around it. เขาช่วงต้นเนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงว่าBitcoin เนี่ยเป็นระบบที่เขาเรียกว่าเคารพกฎของเทอร์โมไดนามิกนะฮะกฎของเทอร์โมไดนามิกก็คือenergy เนี่ยมันจะต้องรักษาสภาพของตัวมันเอง
1 บวก 1จะเท่ากับ2 10 บวก 10จะต้องเท่ากับ20เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบใดๆอย่างเช่นสระว่ายน้ำอย่างเช่นกระแสวงจรไฟฟ้าเนี่ยไม่เคารพระบบของเทอร์โมไดนามิกเนี่ยมันก็จะพังเช่นเดียวกันกับระบบการเงินในปัจจุบันนะครับที่เงิน supply ของตัว US ดอลลาร์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีวันจบวันสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่า inflation เนี่ยครับมันไม่เคารพกฎของ thermodynamic พอไม่เคารพของกฎ thermodynamic เนี่ยมันก็จะพังซึ่งต่างกับ Bitcoin ที่ Bitcoin มันจะมีจำนวนของมันนะฮะประมาณ21 ล้านหรือไงถ้าผมจำไม่ผิดแล้วมันก็จะมีอยู่แค่นั้นคุณไม่สามารถเพิ่มมันได้อีกแล้วนะฮะ Our civilization around it. Steel is concentrated energy in metallic form. You ever walk in a steel plant and you look at the energy going into steel refining? It's concentrated energy. The history of the human race is the civilization that channels energy most effectively always wins. Steel trumps iron. Iron trumps bronze. Bronze trumps rocks. Bows and arrows trump the guy with the spear. The guy with the spear beats the guy with the knife. It's always a matter. If you have air power, you beat land power. Sea power beats the army, and nuclear power trumps everybody. And so, if I have steel, I have concentrated metallic energy. I can create a skyscraper punched up 100 stories in New York. How long will it last? 100 years. How long will a steel ship last? Longer than you will last, as long as it doesn't corrode. Wooden ships, not so much. Wooden ships rot, right? You want to build a building and punch it up against gravity and hold it 100 years, you need concentrated energy. If you want to build a trust fund that'll last 100 years, how do you save $100,000 for 100 years and give it to your great grandkids? You put it in a US dollar, use 99% of your economic energy. If you're maybe 99.5%. You put it in gold supply doubles every 30 years. The gold bankers keep inflating the gold. Maybe you lose 90% of your economic energy. But that would be a lucky happenstance because just about every country on earth seized the gold from their citizens in the last 100 years. Everybody, even the US, they take your gold. Yeah. So you want to save money for 100 years. You can't do it with currency. You can't do it with gold. Which company is going to be around 100 years? You want to put $100,000 into real estate in Florida? Can you buy $100,000? Let's say you could. 2% tax, 2% maintenance, 4% maintenance fee, 4% of $100,000, $4,000 a year. Half-life, like your money's not going to last 100 years. How do I preserve my property, which is economic energy, which is capital, which is money? How do I preserve that? I need something harder, right? More durable. I need a steel. I need an economic steel. Steel is concentrated metallic energy. Bitcoin is concentrated digital energy. ตรงนี้นะครับ point ของเขาเลยโดยรวมมาก็คือว่าถ้าคุณต้องการที่จะสร้างอะไรก็ตามที่มันจะอยู่ได้100 ปีคุณจะใช้ไม้ไม่ได้คุณใช้หินไม่ได้แต่ถ้าคุณใช้เหล็กซึ่งเป็น energy ที่เขาเรียกว่าอะไรเดียว concentrate คืออัดแน่นมากๆเนี่ยนะฮะมันก็จะมีโอกาสที่อยู่ได้100 ปีอย่างเช่นตึกที่สร้างด้วยเหล็กหรือว่าเรือที่สร้างด้วยเหล็กทีนี้ไมเคิลเนี่ยเขาก็มาเปรียบเทียบกับแล้วเงินล่ะถ้าคุณจะเซฟคุณจะเก็บเงินสัก$100 ล้านให้ลูกหลานเหลนโหลนของคุณเนี่ยคุณจะมาเก็บในแบงก์อินเฟลชันก็มาปะทะถ้าคุณจะเอาไปลงในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเงินของคุณก็100 ล้าน US เนี่ยก็ไปไม่ถึงไหนหรอกเดี๋ยวก็จะมี tax เดี๋ยวก็จะมี maintenance อะไรต่างๆนานามันก็อยู่ไม่ถึงลูกหลานเหลนโหลนของคุณแต่ถ้าคุณเอาไปเก็บใน Bitcoin ล่ะซึ่งมันเป็นเงินในลักษณะที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆนะฮะในมุมมองของไมเคิล
It's energy in digital form. It's vacuum-packed food. It's something sitting in orbit, right? Right? I eliminated the friction on energy. What's the half-life of energy? If I take a megawatt of power and I sell it at 12 cents a kilowatt hour, I have about $1 million. Okay, I give you $1 million of electricity. How long can you hold it in a battery? You lose 2% a month. You can't hold it very long. You're going to lose 24% depletion rate in a battery of electricity. How do you send $1 million of electricity from New York to Tokyo? You can't. You can send electricity 500 miles over a power line, you'll lose 6%. Send it 10 times, you'll lose 60%. It doesn't move. Convert that energy, that electricity, into digital energy, a la Bitcoin. You upgrade it. If you were to convert a megawatt of power via a Bitcoin miner into Bitcoin, you'd have about $5 million worth of Bitcoin. You can hold it forever. You can send it to Tokyo for a nickel. Okay? You can put it in a trust fund, right? Bitcoin's going up 170% a year for a decade. The S&P 500 index is going up 14% a year on average for a decade. Gold is flat. It's not going anywhere. It's getting demonetized. It's a dead rock in a basement. It's not fast enough. You can't put gold on an iPhone. Gold's getting depleted, inflated, and manipulated away by the bankers and the miners. So Bitcoin is simply pure economic energy. These engineers, Satoshi and all of Satoshi's compatriots, what they did is created an engineered monetary asset on an open, permissionless network that anybody could participate in. Any country, any company, any individual. You don't need a bank. You don't need to ask permission, right? It is the ultimate egalitarian system. นะครับเขาก็บอกว่าซาโตชิกับเพื่อนๆของเขาเนี่ยกับเดอะแก๊งและกันฮะที่สร้างบิตคอยน์ขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาได้สร้างเหมือนระบบการเงินที่เปิดกว้างไม่ต้องมีตัวแทนไม่ต้องมีตัวกลางอย่างแบงก์หรือว่ารัฐคอยมาควบคุมก็คือว่าใครๆก็สามารถมีได้เข้าร่วมได้เลยโดยไม่ต้องมีตัวกลางนะฮะWow. Yeah, guys. Bitcoin is concentrated economic energy. Takes it to a whole nother level when you really break it down into the raw concept of it. So I just wanted to share that with you guys. It's super important that we really get a grasp on, not just what's Bitcoin doing, making money out of crypto, but just understanding the fact that we are part of history happening right now. นะครับอาจารย์เขาก็อยากให้เราให้ความสำคัญว่าบิตคอยไม่ใช่แค่ว่าเราสามารถจะเทรดหาเงินได้จากมันอย่างเดียวแต่ให้เห็นความสำคัญว่ามันคือประวัติศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นในยุคของเราที่เรากำลังอยู่ในช่วงที่ประวัติศาสตร์กำลังเปลี่ยนแปลงนะฮะ Like the biggest transfer of wealth and reshaping of economics of monetary systems. Centralized systems are going to go away into decentralized systems. So crazy times. Love it. We're experiencing the growth of a technology. นะฮะก็เพิ่มเติมจากเมื่อกี้ก็คือระบบการเงินกำลังจะเปลี่ยนเป็นระบบ centralized ซึ่งก็คือมีตัวกลางเป็นแบงก์เป็นรัฐนะครับกลายเป็นระบบ decentralized ซึ่งก็จะไม่มีตัวกลางเราถึงเงินด้วยตัวเราเองได้เลยครับand just riding along, right? Riding that wave. All right, so let's just jump into it here. Let's just say hello to everybody. As you guys know, not a new competitor, new member to the fam. As you guys seen, Danny Perrin has been added to the Swipecoin app. Definitely been watching his setups for like about a year, and I decided, yeah, it's time for him to get put on, and definitely give more opportunities on the intraday. So. Look forward to that. Already coming out of the door hard. What's up, everybody? I'm going to just scroll through here. Just say what's up to everybody and then just get into the charts. Really glad to see we have a global family here.
Yes, exactly. I mean, the full interview is just is mind-blowing. It really breaks down the whole history of economics, societies, everything. All right, so let's jump into the charts here. Bitcoin's being kind of fussy around. ก็จะเริ่มดูชาร์ตกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เหมือนกับพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆในไลฟ์แชทนะฮะอาจารย์ก็จะเริ่มดูกราฟแล้วครับ Support resistance flip areas here. Nice to see Danny pulled a nice little idea out of there this morning. I'm still waiting to see if it's good to if we reclaim the same level of the idea. ก็เดี๋ยวจะมีอาจารย์ชื่อน่าจะถ้าผมฟังไม่ผิดน่าจะแดนนี่นะครับเขาจะเข้ามาดูเหมือนกับว่าเป็น time frame สั้นๆภายใน1วันสำหรับ Bitcoin ให้กับทีม DCX นะครับเพราะว่า Picasso เขาจะดูแต่ time frame ใหญ่ๆนะฮะ And we don't invalidate the idea for it to hold this level, then we'll still be looking for it to run up. But we got to see what it wants to do here. So let's look at that 4-hour perspective. And just really dial it in. Time frame 4 ชั่วโมงนะครับ We'll start at the actual setup and idea that we're looking at right now, and then how that applies to the bigger picture, and then what we'll look at on the lower time frame for like. เดี๋ยวเขาจะดูไอเดียตรงที่อาจารย์ใช้เมาส์ชี้เนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะพูดต่อไปว่ามันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้บ้างแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูแผนเขากัน triggers and stuff like that. So more or less we want to start with this wave here. You could even take it from there, from here, ตีฟิโบนัชชีครับจากข้างล่างขึ้นข้างบน depending on where you want to go. But more or less we're looking at so far this has kind of held a 50% retracement here. Now there is ตอนนี้เหมือนกับว่ามันกำลังจะอยู่ในเนี่ยนะครับประมาณช่วง 50% เนี่ยนะฮะ Because if we're looking, we want to look at this wave, because if we're looking for this to kind of pull out of here and continue, it's going to try to make another wave higher than this high. So the targets are like, like where you think that this thing could run, because the market happens in impulses and retraces, right? Impulse, retrace, it like kind of staircase. นะครับก็ถ้าเราตั้งอยู่สมมติฐานว่าจุดเนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่มันจะเริ่มหักหัวแล้วพุ่งขึ้นไปข้างบนในลักษณะอย่างที่อาจารย์วาดเมื่อกี้ก็คือเป็น impulse retrace ก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยแหละครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะไปตรงไหนต่อหรือจะขึ้นเลย So we've already made this large move up, right? And then we came down here and we haven't gone higher than that previous high right there. I mean, we did in the past, but for right now, we haven't gone higher than this high. So now, if we look here, whatever happens in here, if this thing wants to go up, it's going to have a relationship of where it could go up to in relationship to this previous wave. นะครับถ้าเราตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าจากจุดนี้ราคามันจะวิ่งขึ้นเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าสามารถประมาณ predict ได้ว่ามันจะไปข้างบนเนี่ยที่เวลาไหนโดยการดูจากความสัมพันธ์ของจุดประมาณแถวๆนี้ที่ผ่านมานะฮะ It's like waves are always kind of building on each other. So the first thing we want to understand is that this wave, is it done? Is this correction done? นะครับตอนนี้เขากำลังพูดถึงว่าเวฟเนี่ยครับเวฟที่เป็นretracement เวฟลงล่างนะครับมันจบแล้วจริงๆหรือยังนะฮะ Right, because if this correction is not done, then this wave could still come down to here to the ถ้ามันยังไม่จบมันก็จะตกมาที่ได้ครับ 6.18 นะฮะ 618. We talked about in a couple sessions. ขออภัยครับ618นะฮะ 0.618 That's basically what I'm looking at as the last real kind of backup idea here that I laid out on the smooth on the 4-hour time frame. That if this move here out of here doesn't make it, then we're looking here. It's a little too far. อันนี้ก็อยู่ใน swipe coin นะครับก็อาจารย์เขาก็ย้ำนะครับว่าถ้ามันไม่ขึ้นตรงนี้มันก็มีสิทธิ์ลงมาข้างล่างตรงกรอบเขียวนี้นะฮะ 0.16 0.618 Right there, but the potential drop down to the 618.
51.5 zone. So that idea is lingering there, right? This is if we drop, this is where we're looking for the bulls to make their last stand. We've talked about in a couple ways here. How this kind of like right in this area. We don't want to see the price come down and break this trend line and start doing something like that. อันนี้ก็คืออาจารย์บอกว่าเราไม่อยากจะเห็นราคามันจะลงมาแตะที่แนวรับนี้นะครับแล้วเบรกลงมานะครับสมมติฐานของเขาที่เขาเคยทำมาคือมันอาจจะลงมาแตะตรงนี้แล้วทำบูรันวิ่งขึ้นไปครับ That's not productive for the price. Most likely the way that the markets, the way that Bitcoin trends and the way that most parabolic markets trend is that they kind of wave up and then the structure changes and then they wave up some more and then the structure changes and then they really get impulsive and then they come back down. อันนี้อาจารย์เขาก็อธิบาย theory ทฤษฎีนะครับว่าBitcoin หรือว่าเหรียญที่ราคามันจะขึ้นแบบ parabolic ก็คือไป to the moon นะฮะมันจะมีลักษณะในลักษณะนี้ครับเขาเรียกว่า building the ramp ก็คือเหมือนกับสร้างฐานไว้แล้วมันก็จะพุ่งขึ้น So like this is kind of like the way that a trend moves over time, like a larger wave. นะครับถ้าดู larger wave ถ้าดู time frame ใหญ่ๆก็จะเห็นในลักษณะเทรนด์มันเป็นแบบนี้ So what's happening in here, I kind of feel like what we're doing in here, like all of this, สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ล่ะ is eventually going to lead to a bigger structure. So มันก็จะทำแบบนี้ล่ะครับไล่ขึ้นมา in a bigger wave picture, in a sense, like I feel like we're kind of like in these kind of zones, like where we've ตอนนี้เหมือนเราอยู่ตรงนี้นะครับอาจารย์เขาก็ให้ความเห็นว่างั้น already put in some of that area. We're trying to creep back up and then really break out. เพราะว่าเรากำลังทำไฮใหม่เนี่ยตรงนี้นะฮะเหมือนทำใกล้เคียงกันแล้วก็เดี๋ยวก็จะ break out ขึ้นไปข้างบนแหละ Okay, so we have to understand the bigger structure, what it could be leading us to. Like if this zone holds in here, okay, if this zone holds in here, then this is leading itself up. Let me flip to like a 2-day. อันนี้เป็น time frame 2 วันนะครับ Fib for a second. All right. If this holds this zone, then this is leading us towards like leaving behind this structure and trying to go somewhere else. Okay, so really important to hold this. นะครับถ้าเขาจะทำparabolic แบบเมื่อกี้มันสำคัญมากที่ราคาของ Bitcoin เนี่ยเขาจะต้องตั้งรับตัวเองไม่ให้ล่วงจากโซนนี้ไปครับ What we've already, the work that's been done, more or less. And if that's the case, we don't want to see this trend line break. Okay, so this is really like. ถ้าสมมติฐานนั้นจะถูกต้องเนี่ยเราไม่ก็อาจารย์ก็ไม่อยากจะเห็นราคามันหล่นมาใต้เทรนด์ไลน์เส้นนี้นะฮะ And very important. This is why I would say that this is the bull's last stand, because after this last move, that would be the 618 retracement zone and also that trend. Now, like I said, that idea has been marked out here for almost a week now, or I guess it's only been 4 days. For these 4-hour candles, about 4 days. ก็คืออาจารย์เขาก็พุทใส่ไอเดียนี้ไปเมื่อ 4-5 วันที่แล้วแหละตั้งแต่ใน Swipe Coin นะฮะตอนนี้เขาก็รอดูอยู่ that we could drop down to that level. Now, if we understand that, then that's telling us two things. One, that this corrective wave right here is not done. ครับพอเรามองแบบนี้ก็มันสามารถบอกเราได้2 อย่างก็คือเวฟเนี่ยครับเวฟที่กำลังวิ่งลงล่างเนี่ยอาจจะยังไม่จบนะฮะยังไม่ได้ลงมาเทสบริเวณนี้เนาะ Right, because we have to bump this up to a much higher time frame. Like I'm looking at 2-day now. So you may look at this one like hourly and say, yeah, we broke out of เนี่ยครับมันเหมือนมีบัมป์นิดนึงมันลงมานี่ใช่ไหมแล้วมันก็ขึ้นมานี่อีกรอบหนึ่ง this. When you're looking at this little trend maybe in here on like the hourly, right? But when you look in the higher time frame, we really haven't done anything just yet. Like not until Bitcoin really moves above basically at this point right there. นะครับตอนนี้ก็คือถ้ามันขึ้นมาเหนือเนี่ยครับอาจารย์เขาอาจจะมองว่ามันเขาเรียกว่าอะไรเดียว correction หรือการดิ่งลงเขาเนี่ย
อาจจะจบแล้วแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นเหนือเส้นนี้นะฮะก็ถือว่ายังไม่จบ Just about 58. You know, I would say even more so like our numbers that we were looking at before, which is about here, 58,350. This is a crucial, which would be นี่ฮะ these ต้องขึ้นมาเหนือ this open and close, which would be like 58,400 where the price pivots right there. Okay, so 58, 3 to 400, right in that $200, 3 to 5, just about that, like 58.3, 58.5, depending on what chart you're looking at. But it's more or less this 2-day pivot point right here, and also when we go to like the 2-week time frame, อันนี้เป็นไทม์เฟรม that's 2 a สัป serious ดาห์นะฮะ level, like all the way since back here. นี่นะฮะเป็นเหมือนแนวต้านสำคัญนะฮะเพราะมีการย่ำของราคาบ่อยมากๆนะครับในช่วงนี้ When we look at that the price really just couldn't, for a while, just couldn't get a hold of above there, couldn't get above there. So this is a level that needs to be on a higher time frame. This is a level that needs to be reclaimed. นะฮะเส้นนี้ต้องบิตคอยต้องรักษาตัวเองเหนือเส้นนี้ให้ได้ก่อนนะฮะสำคัญมาก Right, so when we look at these 2-week candles, we need to see some sort of push back above this aqua line, this aqua blue line. นะฮะในไทม์เฟรม2 วีคเนี่ยอาจารย์เขาอยากจะเห็นว่ามีแท่งเทียนเนี่ยมันดันตัวเองขึ้นไปเหนือเส้นนี้ละเส้นแนวต้านนี้ละ Okay. Right now, this candle right here doesn't look very promising. It แต่ว่าแท่งนี้ก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะฮะเพราะมันร่วงมาเยอะเหลือเกิน looks pretty bearish in a sense. ดูเหมือนเป็นแบบ bearish นะฮะตลาดหมี But bearish to what point? Like bearish to the point where it puts in another 2 weeks down here, and then it flips and continues the story. จะ bearish แบบว่าที่มันจะสร้างแท่งเทียนมาอีกสักนิดนึงแล้วค่อยขึ้นแบบนี้หรือเปล่า Or bearish to where it actually breaks that trend and หรือ something bearish else, หนักมากจน a มันร่วง prolonged accumulation trend happens or something. Uh-huh. Like something changes in the structure of Bitcoin. So that's why this level right here, this green line, is super important. All right, so right now. นอกจากเส้นนี้จะสำคัญแล้วนะฮะเส้นนี้ก็ซูเปอร์สำคัญนะฮะ Now that crucial level of like just about 58.5, I'll just call it 58.5 because that's kind of like rounding it out, right? 58,500. All right, we can 58,500 เหรียญนะฮะเส้นนี้แนวต้านนี้แนวต้านสำคัญ see the super important level, like all through here. เราจะเห็นการย่ำของราคานะครับเต็มไปหมดเลย Here, now we're hitting resistance 5 รอบ here. แล้ว So that's a level that really needs to get claimed back, and we need to get ourselves out of this ครับจะต้องถูก break corrective down structure. So เพื่อให้เกิด what's happening here when we look at ราคา this? ขึ้นนะ I'm sorry, I got the line right here already. Is that we're still in the downside of this corrective wave. Okay, so this wave went up, and this wave's coming down. It hasn't moved past these levels yet to continue. ถ้าเรามองใน time frame สั้นลงนะครับอันนี้เปรียบเสมือนเรามอง time frame สั้นลงเนาะมันก็จะเป็นขาลงใช่ไหมฮะทีนี้ราคาของขาลงเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ break เทรนด์ย่อยนี้เลย So where are we at with that? Are we gonna come down further before we go? Is it gonna come down here and break trend, and we're gonna do some sort of ก็เป็นได้2 อย่างครับว่าเราจะลงมานี้เรา break ขึ้นหรือลงมานี้แล้วเรา break ลง different style setup for Bitcoin, like something like this? If that มัน trend เป็น line เซตอัพ broke, ที่ต่างกัน2 แบบนะฮะ that would not look so good. Okay, if that trend line broke, we would be looking at something like this. ถ้าเทรนไลน์นี้มันถูกพังลงมาเนี่ยก็จะออกมาเป็นหน้าตาในลักษณะนี้นะครับที่อาจารย์เขาคาดว่า to happen, like some kind of extended wave consolidation here or something like that. Not เขาพูดว่ามันจะเกิดเป็นเหมือนกับการสะสมพลังที่ยาวกว่าปกตินะครับยาวขึ้น that it wouldn't be still bullish, but if we break 5150, we could drop all the way down to like 38 again, 30. แต่ว่าถ้าเกิดว่าบิตคอยเขา break เส้นนี้มาเนี่ยมันอาจจะราคามันอาจจะร่วงลงมาที่ 38,000 เลยก็ได้break ตัว 51,000 นะฮะ 635, something like that. Because then we break this trend line,
right here, then we're looking at this putting in a higher low here in relationship to here. สร้าง higher low ตรงนี้นะครับถ้าเทียบกับตรงนี้ And this at the top being resistance. Okay, so the market แล้วข้างบนก็คือเส้นแนวต้าน would have to work itself into that แล้ว Bitcoin ก็ต้องท basically that'd be ascending ำ ทำงาน triangle at เพิ่ม that ขึ้น point, เพื่อเอาตัวขึ้นไป excuse me. Bitcoin has never really shown us that type of structure at this point in the แต่ Bitcoin ไม่เคยทำ structure ทำโครงสร้างแบบนี้ให้เห็นนะฮะ cycle. So อย่างน้อยก็คือในไซเคิลนี้ all eyes basically on this level right here. ครับ เราต้องเจาะจงดูตรงนี้เลย If เป็นห we ลัก hold เลย this level, if we hold this level, we have the chance to change structure and go higher, much higher, to where we gotta like look at all of this as the foundation for all of this to come. ก็คือว่าถ้าเรา break ตัวนี้ได้มันก็จะขึ้นพาราโบลิกเลย แล้วอาจารย์เขาก็มองว่าตรงเนี้ยเป็นเหมือน support เป็นเหมือน foundation จุดตั้งต้นนะครับสำหรับราคาที่มันจะพุ่งขึ้น Okay, so just a matter of patience basically at this point, and understanding what the market has to show us in either direction, right? So let's go back to that 4 hour. And let's look at some key levels, right? So for the last idea, we're basically looking at, I was looking at like 53.5, 56.5, which is basically like there. And there's also up there. Okay. All right, so when I'm looking at this in here, right? I look at how it already made this low off of this level, which was a higher low to here and a higher low to here. We're just putting all these wicks in here on the 50 EMA. So in here, the market looks strong to try to push off of that level, right? Now, the idea. ตรงนี้อาจารย์เขามองว่าเวฟนะครับมันทำ higher low ไปแล้ว1 รอบ 2 รอบ แล้วตรงนี้ก็คือมันมาวิ่งอยู่บน EMA 50 นะครับอาจารย์ Picasso ชอบ EMA 50 มากๆนะฮะวิ่งมาหลายรอบมันก็เหมือนกับว่ามันจะทำ support ให้ราคากำลังวิ่งขึ้นไป Being that it's trying to work off of both this average right in here, but it's also trying to work off of this being a bottom and this trying to continue on. นะครับก็มองได้2แบบคือเหมือนกับว่ามันกำลังทำตัวเนี่ยนะฮะหนีจากเส้น EMA นะครับขึ้นไปแล้วก็มองได้อีกแบบว่ามันกำลังหนีจากนี่เลยครับจุดต่ำตรงนี้วิ่งขึ้นมาเพื่อที่จะหนีขึ้นไปเหมือนกัน Right, so what's happening right in here, or actually even in here, all of this is right here that when the market pushed off of here, won a couple thousand pips, looking nice, but we didn't clear this. แต่ว่าก็จากตรงนี้นะครับก็ขึ้นมาหลายพันจุดแต่ว่าท้ายที่สุดก็มาสู้แนวต้านนี้ไม่ไหว Okay, so we got slammed right back down into here. ก็เลยทุบลงมา And now we're trying to reclaim that level or really decide like if we're going to drop lower. Like that's นะครับตอนนี้ก็ตลาดก็กำลังพิจารณาว่าจะ drop ลงไปหรือว่ากำลังจะกลับมากู้ชีพตัวเองข้างบนเส้นนี้นะฮะ That's really what the market's trying to determine right now. Okay, so if we look here, all these little points on the market here. All right. So 56.5 right here is the invalidation level because to me นะครับเส้นนี้ 56,500 I always go off of the open and close price because the market will leave a lot of wicks behind a lot of the time. So there always has to be some sort of level that the market pivots on. And a lot of the time, if you just round it to a psychological number of, like for instance, for this one, 56,500. Let me just put it there because it says 56,535. 56,500.
is a nice round psychological number ตรงนี้นะครับ 56,500 เนี่ยก็เหมือนเป็น psychological number เป็นตัวเลขทางจิตวิทยานะฮะที่ตลาดมันก็จะดิ้นขึ้นดิ้นลงไปเรื่อยๆ Okay, so what I'm looking at here is that here's where the market pivoted off of that level, and here's where the market put on a low at that level. So by the time I'm looking at the idea over here, we had already pivoted off of 56.5 and then back tested 56.5 here, and we were holding support on the 50 EMA in here. ตอนที่อาจารย์เขาทำไอเดียเมื่ออันที่เราเห็นเมื่อกี้ครับประมาณ4 วันที่แล้วเนี่ยแท่งมันเด้งมาประมาณนี้เนาะเด้งจบตรงนี้เด้งลงมาขึ้นมานี่ลงมานี่นะฮะ So there was enough kind of juice there in a sense to push us for a little try. ก็คือว่ามันเหมือนกับพอมันมา consolidate มาสะสมพลังตรงเนี้ยมันก็เหมือนจะมีพลังงานที่จะดันตัวเองขึ้นไปสูง But like I said, there was no clearing of this resistance up here. So the market has to try again. แต่พอมันไม่สามารถวิ่งผ่านแนวต้านนี้ได้ตลาดก็ต้องลองอีกรอบนะฮะ All right, markets to try again. Now this is where the market decides: are we going to try again and try to hold this same like level and relative zone? ตอนนี้ก็เป็นช่วงจิตวิทยาว่าตลาดจะลองอีกรอบไหมโดยการเซฟตัวเองไว้ให้อยู่แถวๆนี้แล้วลองอีกรอบ Or are we going to flush lower? หรือจะลงล่าง You notice how 56.5, this level, I'm looking for invalidation of this level, right? Because when I see the market really testing this level here and testing this level here and getting strong up here, then this level back here becomes my invalidation level. Like this is the level that I want to see, like the market continue to open and close candles above that level. เส้นนี้ก็คือเส้นที่อาจารย์เขาอยากจะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยมันเปิดและปิดเหนือเส้นนี้ให้ได้เพื่อที่จะใช้เป็นฐานต่อไปนะฮะ If it doesn't and we start to do something like this and we start to close 4-hour candles below there, then we're losing that level. ถ้าทำไม่ได้มันก็จะลงล่างนี่แหละครับเปิดปิดแท่งเทียน4 ชั่วโมงใต้เส้นนี้แล้วก็จะร่วงลงมาเยอะเลย Okay, then that's the sign that we're probably going to flush lower. But as of right now, we still don't know what's going to happen because when we look at the line chart, this level has not really been lost just yet. Now this could have been the rejection off of this level right here. ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ตกหรือว่าแพ้เส้นนี้ซะทีเดียวแต่ว่ายอดเนี่ยครับอาจจะมองได้ว่าเป็น rejection เป็นแนวต้านโดนเส้นนี้ต้านลงมาก็ได้ But we still have this candle right here that has yet another hour and a half to close. If this candle right here closes below this level, then this level is invalidated to try to work to the upside. แต่ว่าเมื่อคืนนะครับแท่งเทียนเนี่ยมันยังไม่ปิดเนาะตอนที่อาจารย์เขากำลังไลฟ์สดเนี่ยเพราะนั้นก็ต้องดูก่อนถ้าเกิดว่ามันปิดเหนือแท่งเนี้ยก็จะทำให้เหมือนกับว่าเส้นเนี้ยกลายเป็นเส้นที่เป็นฐานในการที่บิตคอยน์เขาจะถีบตัวเองขึ้นไปอีกรอบ off of that level, right? Because we're working to the upside off of that level because it's showing us strength. If we get a 4-hour open and close below that level, then the market's showing us weakness. ถ้ามีเปิดแล้วปิดใต้เส้นนี้อ่ะก็แสดงว่าตลาดเนี่ยกำลังแสดงถึงความอ่อนลงนะครับมันก็จะร่วงลงไปอีก That level. Okay? So then it's invalidated to try to look for buys from that level. Okay? นะครับก็อาจารย์เขาพูดว่าถ้าเกิดว่าเปิดปิดแถวๆนี้ก็เป็นช่วงที่น่าซื้อนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรารอพวกสวายคอยพวกเอา my idea ก่อนดีกว่า Now, what could happen next from this level? Just want to break that down on that kind of like we'll zoom in on that on the lower time frames and try to see a little bit more detail like timing wise, but I'm going to break down the full analysis of that, right? So that right now, this was holding a 50% retracement in here. We have seen that ตอนนี้เป็นเส้น retracement เส้นวิ่งลงล่างนะครับกำลังรักษาตัวอยู่ที่
5นะครับ If this thing hits the trend line or near it, it could go to this 618 area, like 51. It's actually like 51.5 or so. Depending on where you want to go off it. Like so, we went here about 51, 51.5, depending on where you put your fib. There's a lot more concentration of price right here. So I think 51.5 would be more appropriate in a sense. ถ้าราคามันร่วงลงมานะครับมันก็จะวิ่งลงมานี่ก่อนเลยครับที่ 0.168 นะครับหรือประมาณ 51,400 ดอลลาร์นะครับราคานะครับ Instead of using that tip all the way down there. ที่อาจารย์เขาไม่เลื่อนฟิโบนัชชีไปข้างล่างสุดเพราะว่าแถวนี้มันมีการเปิดการปิดมีการย่ำของราคาเยอะอาจารย์ก็เลยมาจบฟิโบนัชชีตรงนี้แทนนะครับ I like to go where there's a lot of cluster of price. Which would also look like something like this. These lows just connecting right down into this zone. พอเราลากเส้นเทรนไลน์ก็ดูเห็นได้ชัดเลยครับว่านี่นะฮะเป็นเหมือนดาวทีโอรี่ขาลงนะฮะ Okay, boom, something like that. So this is what we're looking for. Like if this really wants to lose this level, it could drop as far as this far down and still be completely normal. นี่ตรงนี้สำคัญนะฮะถึงแม้ว่าราคาบิตคอยเขาเนี่ยอาจจะร่วงลงมาก็ได้ก็คือเบรกเทรนตอนแรกที่เราวาดกันไว้นะครับมันอาจจะร่วงมาถึงนี่ได้เลยแต่อาจารย์ก็ย้ำว่ามันก็ยังเป็นเรื่องปกตินะฮะ To pull out of there on like a daily, come down there and snap right back up and then just continue up because we're still bullish unless we lose that point. ก็คือว่าถึงแม้ว่ามันจะร่วงลงมาเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อไปได้เพราะว่าถ้าดู time frame ใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงตลาดกระทิง bullish นะครับ That it could drop to. So this is like, the bull's last stand in a sense. แต่เหมือนตรงนี้จะเป็นแบบจุดสุดท้ายและของ bullish trend นะครับ last stand. The structure starts to change. As of right now, the structure looks just normal. It's just ตอนนี้ก็คือดูปกตินะฮะถ้าเราดูอันล่างนี่ก็ดูปกติ working itself out of this correction. But we lose this line and we start to really not hold a bullish, retracement of a 618 there. แต่ถ้าเราหลุดนี่มาแล้วก็จะเริ่มผิดปกติไปหน่อย It would also be these highs right here. We want to see that become these lows over here. Okay. So if all that doesn't play out, then it starts ถ้าลงมานี่ก็จะเท่ากับไฮเก่าก็ยังปกติอยู่ฮะ to close, below the 618 and lose 50,000 and start trading on the other side of this line, then there's probably something changing. แต่ถ้าเมื่อไหร่มันร่วงลงมาแล้วไม่สามารถเบรกเทรนตรงนี้ได้นะครับก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง But as of now, it looks the same. So another thing to point out here is now that we know, right? We know that this level is that 618, just about 51.5. So let's just put a line there. Just about 51.5. นี่นะครับเส้นเทรนนี้นะครับประมาณ Now, if we go to the lower time frames and we look at this 4-hour move, right? Because this is what's happening now. A lot of the market is looking at this as the bottom, right? And this นี่ครับเขากำลังทำนายนะฮะลองฟังดูว่าตลาดเนี่ยคิดแล้วว่าตรงเนี้ยคือที่ต่ำที่สุดแหละ is the potential turnaround wave. ซึ่งอาจจะเป็นจุดที่มันจะหันหัวขึ้นนะฮะ That could get us out of here. And that's still on the table. But if it doesn't ซึ่งอาจจะเป็นไปได้อยู่นะ if it doesn't hold this initial level and like hold on to average here, แต่ถ้ามันไม่ได้รักษาตัวเองให้อยู่ติดกับ EMA 50นี่นะฮะ then you have to start breaking this move right here down further, like that move from where it bounced right here until where it made like almost a triple tops right here. From here to here, that impulse from here to here, if it doesn't hold this aqua line and build off of this average to continue, right, then we have to really look at this move and break it down further. ถ้าเกิดว่า
ราคามันไม่สามารถรักษาตัวเองได้ในจุดนี้นะครับอาจารย์เขาบอกว่าเราก็จะต้องมองแผนต่อไปแล้ว So this is where we would say, all right, well, we really want to concentrate now on this move. นะเขาอยากให้ดูตรงนี้เป็นสำคัญตอนนี้นะ Right? Because if that move didn't hold at that 4, like it had a lot of support going in there, and if we really lose that 56.5 level, right, we're fighting for it right now. And this thing with crypto, we don't know until it happens. Like it could even start, it could even put in another 4-hour candle and then just snap right back up. Because the higher time frames are just so bullish on this thing. นะฮะบิตคอยเมื่อเราพูดถึงบิตคอยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะฮะ And we're getting back to the point where there's not a lot of coins on exchanges. So there's not a lot, there's a supply shock, again starting to show that it could potentially happen. So when we look at all this, overall, we might see something like this, where this just slips a little bit further and takes out both of these lows to this 618, and these tops basically like, oh, well, let's just do this a little bit clearer, cleaner. 618 right here is also more or less these lows, and I would stretch that just a little bit to maybe tag this little top. Let's get this out of there. สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือมันอาจจะล่วงลงมาอีกนิดนึงครับมาเส้นแนวรับนี้นะฮะ Alright, so you see what's going on here, right? Like if this move really lets go of this level and slips down a little bit further, at 55.5 zone, it could see a reaction. Because at 55.5, we're still basically testing these lows, testing these highs, a 618, and นะครับถ้าราคามันไม่ขึ้นไปข้างบนแต่มันกลับมาลงมาด้านล่างเนี่ยนะครับพอมันมาถึงโซนนี้นะครับประมาณ 55,500 เนี่ยมันอาจจะเกิด reaction ขึ้นเพราะว่าตรงนี้เป็นโซนที่เขาเรียกว่าเป็นแนวรับนะฮะอาจจะเกิด reaction ด้วยการที่มันอาจจะเด้งกลับขึ้นไปก็ได้ then we could maybe do something from there. Okay, like if we lose the 618 though, I would say at that point, then I'll be looking for it to come all the way to 51.5. แต่ถ้าเราหลุดเส้นแนวรับนี้นะครับจะลงมายาวนี่เลยครับอาจารย์มองว่าแบบนั้น Because you got to look at it like this. The market's going to move towards the maximum pain for the most amount of people. Oh, นะครับอาจารย์ก็บอก psychology ของตลาดว่าตลาดมันจะเคลื่อนที่ไปในทางที่ทำให้เราแพ้ always. Okay, so even like the bulls in the bullish market get slaughtered by entering the market too early, and bears in the bearish market. ถ้าในตลาด bullish ถ้าเราเข้าตลาดเร็วเกินไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ทำให้เราแพ้ Get slaughtered by not being patient enough. So ถ้าเราเข้าตลาดในช่วง bearish เราก็อาจจะโดนจัดการได้ถ้าเราอดทนไม่มากพอ the way that the market is chewing everybody up and spitting them out is basically by working zones in a sense until the last minute, and then going. วิธีที่ตลาดจะเหมือนกับเคี้ยวเราทั้งเป็นแล้วก็คายเราทิ้งด้วยนะฮะก็คือว่ามันจะทำราคาที่เราไม่คาดคิดเนี่ยจนในนาทีสุดท้ายเนี่ย going in the direction that you didn't think it was going to go, and like the market does it all the time, and there's like 3 examples right here. นะฮะทำราคาที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะไปเนี่ยแล้วอยู่ดีก็กลับด้านทันทีเลย In a sense, like here's where the market bounced on this level, here the market bounced on that level again, and then here the market came down and swept both of those lows out and then went a little bit higher, right? So เนี่ยนะครับเขายกตัวอย่างราคาลงมาโลนี้เด้งขึ้นไปใหม่ลงมาโลนี้แล้วเหมือนจะเด้งขึ้นไปใหม่แต่ว่ามันก็ลงมาโลนี้ต่ำสุดเลยเพื่อที่จะกวาดคนทิ้งแล้วค่อยเด้งขึ้น the market moved towards the maximum amount of loss for the majority. ตลาดเคลื่อนที่เป็นทิศทางที่จะทำให้ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเสียนะครับ all through here, because the people that bought here, if you didn't take the profit here, it's right back down, and the people that bought here, it's right back down again, and it sweeps all that low. And we talked about that in the last session a couple of sessions ago. Like to buy here, you're guessing, and you have too much risk on the table because the low that you would have to work under would be like way down here.
So นะครับซื้อตรงนี้ก็คือมีความเสี่ยงเพราะว่า low จริงๆแล้วมันคือประมาณแถวๆเนี้ยฮะมีความเป็นไปได้แต่ถ้าซื้อตรงนี้แล้วไม่ take profit ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะร่วงลงมาอีก the market's just moving towards that loss. Like even in here, we see it again, like people buying the dip right in here. Yes, all right. ตรงนี้ก็เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะฮะคนซื้อตรงนี้ซื้อจุดต่ำสุดตรงนี้เลย the dip นะฮะ I bought the dip. I got a great price. Ooh, it came down to that level. ได้ราคาคืนขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันกลับมาที่เดิมนะฮะ Ooh, great. Double bottom again. I got the great deal. Let me put my stop loss underneath of this low, and then here. นะฮะก็แล้วมันลงมาเทสแล้วคิดว่าโอเคแล้วแข็งแรงแล้วเราก็เลยเอา stop loss วางไว้ตรงนี้เลยพอถึงเวลาปุ๊บดิ่งลงมาตี stop loss เราแตกเลย Sweep everybody out, and then แล้วก็ให้ขึ้นนะฮะ go higher. So the market's always kind of like it holds trend, but it's always kind of leaning towards that savage move that just นะฮะตลาดก็คือไปตามเทรนด์ของมันนั่นแหละแต่ระหว่างที่ในระหว่างทางเทรนด์น่ะก็จะมี movement ที่แบบเถื่อนนะฮะ savage movement เถื่อนมาจัดการคนที่อยู่ในตลาด fakes everybody out before it actually pops. นะฮะกวาดคนทิ้งแล้วค่อยขึ้นแบบนี้ always kind of be thinking about that. Like that's why I break things down into levels. Like if this thing really look, it's already back above 56.5 again now. So we don't know how this candle is going to close right here. นะครับตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าแท่งนี้จะปิดยังไงนะฮะจำได้ไหมฮะถ้าแท่งนี้ปิดข้างบนมันก็มีโอกาสไปต่อ So if this candle closes green and then the next one comes up and it starts to creep back above that 50 EMA, then I'm looking for the buyers to show up in here and really start to just say, hey, we defended this entire zone. อาจารย์เขามองว่าถ้าเกิดว่าแท่งนี้ปิดเขียวแล้วอีกแท่งหนึ่งขึ้นมาแถว EMA 50เนี่ยผู้ซื้อก็จะหลั่งไหลเข้ามาเพราะว่าเขาคิดกันแล้วว่ามันสามารถจัดการให้ตัวเองอยู่เหนือ EMA 50ได้แล้วเริ่มแข็งแรง Let's pop this thing out of here. แล้วมันก็จะขึ้นนี่นะฮะที่อาจารย์คาดการณ์ว่าผู้ซื้อคิดว่าแบบนี้ Okay, so this is like a play-by-play kind of like this is more entertaining. Once you understand this is way more entertaining than sports. So let's put it that way. All right, so we're watching to see what gets claimed here or lost. Okay, you can see how important this little level is right here. Now, if we do close above there, and like I said, we start to see price creep back above this 50 EMA, which at this point is basically like 57,000, then that might be the trigger for it to pop higher. นะครับถ้าเกิดว่าแท่งนี้ปิดเขียวแล้วราคาทำตัวเองขึ้นไปให้ถึงจุด EMA 50ก็คือประมาณ 57,000 เนี่ยนะฮะเราก็จะมีโอกาสเห็นราคามันพุ่งสูงขึ้นไป So I'm going to explain to you though why the 618 here could be, if it loses it, why it could pop the 618 because we have a situation here where the market's bounced a couple times from the zone here and here. แต่ 618 ก็คือประมาณ 55,500 เนี่ยนะฮะก็มีความสำคัญเหมือนกันเพราะอะไรนะฮะลองฟังดูต่อ But both of those really weren't at they're just wicks really below this 50 where the concentration of the energy was in a sense. Like most of the opening and closing of these 4-hour candles has concentrated itself now here around 56 to 50 or so, right? Now, if this were to not pull itself back above 56.5, then we're really looking at, okay, what's it going to do here around 55.5 around, because we know it's the 618, and then if we take this section of trade that we're looking at, right, we're just looking at this wave right here, and for it to have a finish to its correction in here and then to go higher. So for that to happen, like I said, a lot of the time the market just takes everybody out, snaps back, and then อันนี้อาจารย์เขาก็จะมาขยายมาดูที่15 มินิทนะครับ15 นาทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ and then doesn't give much opportunity unless you really just jump in at the last minute or you stick with your idea in a sense. That's why I really go off the open and close price. Because I may work this 56,500 level 2, 3, 4 more times if the market wants to just
chop around here นะครับก็มีการปิดเปิดแถวนี้เยอะมากเลย you know like all this 15-minute time frame stuff like all this in here this is just noise on the bigger picture อันนี้อาจารย์เขาเห็นว่าเป็นแค่เสียงนะฮะ noise ในภาพรวม now it's noise but it's also like thousands of pips of noise so you got to really understand where at least for me like this is แต่ถึงแม้ว่าเป็นแค่เสียงเป็น noise แต่ว่าก็หลายจุดหลายพันจุดเหมือนกัน why I really wanted to bring Danny onto the app for Bitcoin because I don't really trade Bitcoin on the intraday I'm really looking for the bigger swings and pivots in the market where the market's moving for the next week อันนี้อาจารย์เขาก็ introduce Danny นะครับที่จะมาดูtime frame เล็กๆใน Bitcoin ให้เพราะว่าอาจารย์ Picasso เขาดูแต่ time frame ใหญ่ or at least trying to catch a bigger move with lower leverage but I'm not looking for the intraday stuff now everything you know what I mean all bases are covered so definitely like intraday plays there are going to be awesome for BTC as well ก็คือว่าอาจจะมาช่วยกันดูการเทรดสั้นๆนะฮะ leverage ต่ำๆไม่ได้สูงมากนะฮะ so in here right now look at this lower time frame stuff we can get our fib out of here for now we know it's the 618 down there okay so we have a couple key things here we got this 50.65 level right this turquoise line and we know how important that level is on the 4-hour time frame like the mid นะฮะใน time frame 4 ชั่วโมงเส้นนี้ก็สำคัญมากนะฮะที่ต่างอย่างที่เราคุยกันถ้ามันขึ้นมันก็จะไปเลย middle of the road the 4-hour right we know how the 4-hour and is really just trying to fight for this level to take it back and get some strength a little bit higher to go higher right but we also know that นะครับเรารู้ว่าตรงนี้ราคามันกำลังสู้กันอยู่เพื่อที่มันจะทำให้ตัวเองถีบตัวเองขึ้นสูงขึ้นไป on lower time frames we have these lows that have been made and basically all of this structure in here since this low all of this structure in here and now even all of this in here you have to think about the way the market plays out let me break this down to sections right watch okay this low right here okay all of this trade right here until basically over here okay so everything that happened in this time frame from there to there which would be like you know 1 day almost 2 days right just one นะครับอาจารย์เขากำลังโฟกัสสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน1 ชั่วโมง 20 นาทีนี้นะฮะ 1 day 20 hours or so all of this trade basically was looking at this as being the low of the market อาจารย์เขามองว่าการเทรดแถวๆนี้ทั้งหมดวันเกือบ2 วันเนี่ยนะฮะมองว่าตรงเนี้ยเป็นจุดต่ำสุด and was trying to look at that as the point that we need to show progression above like so think about it if you enter into the market here you're working off of that being your low as the market comes up here you're like yeah this is great it comes ก็เหมือนกับว่าถ้าคนเข้าตรงนี้ก็จะตั้งสมมติฐานว่าตรงนี้ก็คือเป็นจุดต่ำที่สุดแล้วก็จะตั้ง TP เหนือขึ้นไปโดยมีสมมติฐานว่าอันนี้คือจุดต่ำสุด back down here you're like oh almost hit my entry it consolidates in here you're like all right แล้วยิ่งเห็นว่าพอมันขึ้นไปแล้วลงมามันเกือบมาถึงจุดต่ำสุดของเราเนี่ยก็จะคิดไปว่ามันแข็งแรงขึ้นไปอีก still in profit it goes here you're like all right now we're moving and then it's back down here so all of this emotional chop right for like the day in here ตัวนี้อาจารย์เขาก็เหมือนกับว่ามองอารมณ์ตลาดได้จากกราฟเลยนะครับว่าพอมันลงมาเนี่ยเป็นต่ำสุดใช่ไหมพอมันขึ้นมาแล้วก็ลงมาตรงเนี้ยก็ยังไม่ถึงจุดต่ำสุดของเราอยู่ดีก็มาถึงตรงนี้ก็ยังได้ profit อยู่ได้กำไรอยู่ไปเรื่อยๆ almost 2 days right yeah almost 2 days so all of that plays in here once this low over here happens it wipes out a lot of these trades ก็คือมั่นใจมีอารมณ์ร่วมว่ากำลังไปได้ดีแล้วจู่ๆ low นี้ก็เกิดขึ้นมา in here because now a lot of people were working off of this low where they're like oh the price you know as long as we don't go lower than that low I'm cool right ก็เหมือนกับว่าเขาก็สันนิษฐานว่าก็ทุกคนก็จะคิดว่าถ้ามันไม่ต่ำกว่านี้เราก็ยังไงก็โอเคอยู่ถือต่อได้ I'm not sure if you've been trading long enough you know what I'm talking about you work off of points in the market and then you hope they don't get hit basically that's the way it works อันนี้อาจารย์เขาก็เหมือนกับว่าก็ทุกคนก็ทำแบบนี้แหละเวลาเราเข้าจุดไหนเราก็แค่หวังว่าเราจะไม่โดนทำ new low
ใส่เรา So it's like you got to be strategic about what point you choose and when you choose it, because everybody's playing the same game. So in here, when it เพราะฉะนั้นอาจารย์เขาเลยแนะนำว่าคุณต้องมีแผนว่าทำไมเราต้องเข้าตอนนั้นนะฮะเพราะอะไร comes down to here, this low has been hit again now. So now everybody's playing off of this low, right? Everybody's playing off of this low in here. So this may, and this is telling a story, right? If this comes up here and it actually regains this level and goes a little bit higher, then this right here was a sweep of this low and all. ตรงนี้มันก็จะสามารถบอกเรื่องราวเราได้นะฮะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนถ้าเกิดว่าราคามันเวิร์กตัวเองจากโลนี้ขึ้นไปแล้วสามารถพุ่งทะยานขึ้นไปได้เนี่ยก็แสดงว่าโลเนี่ยก็คือการที่ตลาดเนี่ยกวาดคนจากโซนเนี่ยออกไปก่อนเพื่อที่จะทำราคาขึ้นไปเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราคุยกันเลย all this concentrated like market energy right here swept it out renewed and wants to go higher. We still could though, since we know down at that we have a 618 below us, right? About 55.5, right? We could still do this. อย่างไรก็ดีฮะอย่าเพิ่งย่ามใจนะฮะเพราะว่ามันอาจจะลงมาถึงนี่ก็ได้ครับ 55,534 Come down to that level, sweep all of these lows. ก็จะซ้ำกับเมื่อกี้ที่เราเห็น2ครั้งเลยนะครับที่มีการmove อย่างเถื่อนๆนะฮะกวาดคนทิ้งเกลี้ยงเลยแล้วค่อยขึ้น and then go. Okay, so we got to really just let this little impulsive wave that we're dissecting here, let it just run its course until it's finally going to, shows us, okay, we're ready to go. Or let's comes down here and says, oh no, this is all resistance now, and then ก็คือว่าตลาดอาจจะมี2แบบนะฮะก็คือวิ่งมานี่เรื่อยๆแล้วก็พอถึงจุด 6.18 ก็ตัดสินใจขึ้นแหละเพราะกวาดคนทิ้งไปหมดแล้ว no, actually หรืออาจจะลงไปอีกก็ได้ this would probably play out something like this, where this comes down, loses this level, and then we get equal resistance here and equal resistance here, and then that would show us 51.5 is on the way down towards here. ก็จะลงมาเทสไฮเดิมตรงนี้นะฮะแล้วก็จะล่วงลงไปอีก Okay, now if that were to happen, look exactly where that would be. Basically, that would also be that same zone. Not only is it our 618 retracement, but that would be this 1.272 extension of the failed move. And I say failed move because เมื่อกี้เรามี fail move ก็คือที่มันจะวิ่งลงมาประมาณ 50,000 หน่อยๆนะฮะแล้วก็จะมีส่วนขยายของ fail move อีกรอบหนึ่ง because if we're looking at this, if everybody's looking at this to be the bottom, and the market pops up here and we're thinking that this is the reversal move, and that doesn't happen, and this comes here and sweeps lower than these lows over here, then that's a failed impulse, right? So this impulse right here would be a failed impulse, but the data from it is still good because you can see that if it fails and sweeps those lows to the left, it's probably going to come here to the same zone that we're looking at, which is confluence that this is also a 1.272 of a failed structure here. So even when the market fails, there's a lot of data in that failure, right? อันนี้เป็นสมมติฐานหนึ่งนะครับก็คือว่ามันอาจจะ fail ในการดีดตัวเองขึ้นตรงนี้แล้วมันก็จะล่วงลงมาหนักเลยพอสมควรนะฮะ See that in the sense like it would if this แต่ data นี้ก็ยังมีประโยชน์เพราะว่ามันก็เป็นไปได้มันจะคือลงต่ำเพื่อที่สวีปคนทิ้งให้หมดเลยกวาดคนทิ้ง this does not hold a 618 retracement, there's 3 layers here, right? Either it's going to take back 56.5 now and it's just going to work itself out, or it's not, it's going to slip up a little bit more, take out both those lows, bounce at 55.5, which is the 618. And if it doesn't want to do that, it's going to let go of that, turn it into resistance, and then be hunting these lows. นะครับถ้ามันลงมาที่ 0.618 ตรงนี้ครับประมาณ 55,534 แล้วมันไม่สามารถขึ้นต่อไปได้เนี่ยมันก็จะเริ่มลงมาหาโลนี้แล้วครับ of this structure, because at that point, if over here, I don't want to get too many markups on here. Let's use this.
right? If over here we have equal resistance that we had over here, where do you think the market's going to try to hunt? นี่นะฮะเขาก็ให้ความเห็นว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาทำ low เดิมhigh เดิมตรงนี้มาที่แนวต้านเดิมตรงนี้แล้วถ้ามันหลุดเนี่ยเขาถามเราว่าแล้วเราคิดว่ามันจะไปที่ไหนล่ะ Right? If we're meeting resistance here at the same spot we hunted here, over here the market's going to try to hunt these lows. นะครับมันก็จะมาหา low แถวๆนี้นี่แหละ Take them out because over here people start to be like, ooh, that's resistance here and I got to get out before it comes down here. And so it hunts those lows and it really ก็เหมือนว่าตลาดก็คือทำให้คนคิดว่าพอมันมาถึงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมาร่วงลงมาอีกเพื่อมาหาคนแถวๆนี้ก็เขาก็จะออกกัน really good place to hunt and then sweep would be this 1.272 for a larger bounce. แล้วพอตลาดเขาลงมาล่าคนออกสวีปคนกวาดคนทิ้งเนี่ยเขาดิ่งลงมาอีกหน่อยเพื่อกวาดให้หมดแล้วเขาจะเด้งขึ้น If this came down here, I would really suspect that this move out of here would be quite impulsive. ถ้าเกิดซีนาริโอนี้แทนที่มันจะดีดขึ้นจากตรงนี้นะครับแล้วมันร่วงลงมาตรงนี้แทนอาจารย์เขาคิดว่ามันจะพุ่งสูงมากๆนะฮะ It would break the trend and then you'd have to catch. It would be a little bit more obvious. มันจะเห็นได้ชัดหน่อยล่ะตรงนี้มันจะพุ่งขึ้นแล้วก็ break trend เลยล่ะแล้วก็จะค่อยลงมา test trend อีกรอบ Because when the market wants to show you what it's going to do, it shows you, right? A lot of the time it's just kind of messing around and it's got to figure itself out. That's the biggest thing about learning how to trade these markets is just understanding when not to throw your money in the market. สิ่งที่สำคัญในการเทรดในมาร์เก็ตนี้ก็คือควรรู้ว่าตอนไหนที่จะไม่โยนเงินตัวเองเข้าไปนะฮะ Really? Like, simple as that. Like, อาจารย์เขาบอก simple แบบนั้นเลยฮะครับผม a large part of this is understanding what not to do. What not to do. นะฮะก็ให้เข้าใจว่าสิ่งไหนที่ไม่ควรทำ Alright, so that's the full-on analysis of this zone right here, okay? If it fails, maybe we look a little bit lower, sweep these lows, the 618. A lot of confluence with let me just steal this. นะครับอันนี้อาจารย์เขาก็ wrap up ประมาณว่าถ้ามันล่วงมาตรงนี้ก็อย่างที่เขาคุย Here's a lot. ไม่ใช่สิถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถต้านทานตรง EMA 50นี้ได้มันก็จะล่วงมาที่618นี่นะฮะ A lot of confluence with this over here, highs. We want to see support in here. นะฮะเพราะมันเป็นเส้นแนวรับสำคัญนะฮะ1 2 3 4 or we dip lower. If we dip lower, it's perfectly normal, but หรือว่าล่วงมาที่ไฮนี้นะฮะซึ่งปกติ we don't have any evidence of one way or the other yet. Like that's another thing too. When you're learning how to trade the markets, I will tell you straight up as somebody who's been trading Bitcoin since 2013. อาจารย์เขากำลังจะบอกแก่นความรู้ให้เขานะฮะในฐานะคนที่เทรด Bitcoin มา And then trading other markets for like 4 years before that. ตั้งหลายปีแล้วก็เคยเทรดตลาดอื่นมา 4-5 ปีก่อนหน้านั้น I've been staring at these graphs for a long time and I've been trading the markets for a long time. And I know a lot of people that are really good at trading the markets too. แล้วเขาจ้องพวกนี้มานานเป็นเกือบ10 ปี แล้วเขาก็รู้จักคนที่เทรดเก่งมากๆเต็มไปหมดเลย Nobody has all the answers all the time. นะครับแต่ว่าไม่มีใครนะฮะรู้คำตอบไม่มีใครทายถูกตลอดเวลา Nobody. Like there's no way. ไม่มีใครเลยไม่มีทาง Like there's certain times in the market where you know and it's obvious. There's certain times in the market where you บางเวลาเราก็เห็นชัดเจนแล้วก็รู้มองออก risk things because there's a couple factors that are leaning towards your like confluence for your decision. บางทีเราก็เสี่ยงเอาเพราะว่ามันมีหลายๆปัจจัยที่มันมาตามทางที่เราคิด And there's other times in the market where you just don't know and you're guessing and you better wait for more data.
หรือว่ามันก็จะมีบางทีที่มองไม่ออกเลยคุณไปไม่ถูกเพราะนั้นถ้าถึงเวลานั้นคุณก็ควรจะต้องรอเพื่อให้ข้อมูลมันแสดงตัวมาเพิ่มเติม But to think that you're going to come into this game and always know everything that the market's doing, you're going to don't fool yourself. Like the most ถ้า mindset ของคุณคือคุณจะเข้ามาที่ตลาดนี้แล้วคุณคิดว่าจะรู้ทุกอย่างคุณอย่าหลอกตัวเองดีกว่านะฮะเขาว่างั้น you're the one thing that's consistent in the market is it's always going to lean towards loss for the majority. เขาย้ำอีกแล้วครับว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับถูกเที่ยงแท้สำหรับตลาดก็คือว่ามันจะ move ไปในทางที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเกิดความเสียหาย Number one, and the emotional structure อันนั้นก็คือข้อหนึ่ง of the market is very repetitive because the majority are losing all the time. และข้อ2ก็คือว่าอารมณ์ของตลาดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นซ้ำๆตลอดเวลาเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเสียหาย So if you kind of remember those things and just kind of realize when and combine that with understanding when not to trade or when to be more patient or to wait for more data. ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจ2ข้อนั้นแล้วสามารถแบ่งแยกได้ว่าตอนไหนไม่ควรเทรดหรือว่าตอนไหนควรที่เราควรจะต้องทับมือเพื่อรอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย or confluence with something else. Like confluence is just a fancy word for a couple things showing you the same story that build a case, right? You gotta like look หรือว่าเวลาที่เราสามารถหาแฟกเตอร์ต่างๆได้มากพอเนี่ย at it like you're a detective forming little pieces of evidence to build your case. ก็คือเวลาเราเทรดเนี่ยก็คือให้เราทำเหมือนว่าเราเป็นนักสืบอะฮะหาแฟกเตอร์ต่างๆค่อยๆหา that something's going to happen or something, to determine the direction of what the นะฮะหาแฟกเตอร์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรพวกนี้ครับ market could do. But you realize over time when you do this long enough, that's when you start to kind of like reverse engineer some stuff in the market, like start to see things be like how they could possibly happen in 3 different ways and what the end result would be and like what the common factors are there that are going to be consistent. And what I mean by that is that ถ้าเราอยู่ในตลาดนานพอสมควรเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะแยกแยะที่จะมองทำนายได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเช่นว่าอาจจะมองได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น3อย่างแล้ว3อย่างนั้นเราจะรับมือมันยังไง that this is very much like a game of chess where there's only so many moves that your opponent's going to make, and if you study all those moves and you understand, you can be prepared for them and understand how to react. อาจารย์เขาก็เปรียบเทียบตลาดเหมือนกับหมากรุกนะฮะเพราะว่าคู่ต่อสู้ของเราก็จะมีอยู่ไม่กี่ move นั่นแหละแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเขาจะ move ไปทางไหนบ้างแล้วเราเตรียมการไว้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเรา The market's very similar where there's only so many moves that this market's going to make. And if you see it enough, you start to see that the things that are the commonalities and the things that make sense and stick out, right? Like so, and you can kind of determine a couple steps ahead of time what you're looking for, and then when the market comes to those areas, then you make your move. นะครับก็คือถ้าเรามองมากพอเราก็จะสามารถ predict มันได้ว่ามันจะไปทางไหนนะฮะแล้วถ้าตลาดมันมาตามที่เราวางแผนไว้เนี่ยถึงจุดนั้นเนี่ยเราค่อยเริ่มเล่นเกมของเรา Right, like you don't ever want to just open up the charts and be like, let me see, what's this say here? Sell? Hey, I'm gonna sell. นี่นะฮะอาจารย์เขาก็แซวนะฮะเพราะบางคนก็เปิด trading view ขึ้นมาแล้วก็มองนี่เลยฮะเขาเรียกว่าตัวสรุปนะฮะพอมันขึ้นว่าให้ขายก็ขายตามมันไป Like, or let me pull up the news for the day and it's going to say Bitcoin entered a bear market or something. อันนี้ก็แซวสาย trading view แล้วก็แซวสายข่าวนะฮะว่าข่าวมันว่าBitcoin กำลังอยู่ใน maybe แบบ should sell. bearish เราก็จะ So you don't ขายทิ้ ever งซะเลย want to just blindly enter the market or off of any one indication at all. นะฮะไม่ควรเข้าไปอย่างแบบมืดบอดไม่รู้อะไรเลยหรือว่าพึ่งแค่ indication ก็คือพึ่งข้อบ่งชี้แค่ข้อเดียว You have to build a case. ต้องทำเป็นเคสทำเป็นคดีเหมือนเราเป็นนักสืบนะฮะ Like I said, when you do it for long enough, you start to realize there's only so many ways this thing's. It's not going to just go straight up. It's not going to just go straight down.
if it goes sideways, this is what's going to happen. It's not going to go backwards. So we're always moving to the right, and there's only so many ways that we're going to do that. นะฮะก็มันไม่มีทางขึ้นปี๊ดขึ้นบนเลยไม่มีทางลงดิ่งแบบตรงเลยแล้วก็ไม่มีทางวิ่งกลับหลังด้วยเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะไปทางขวาอย่างเดียวแล้วการที่มันไปทางขวามันก็จะมีอยู่ไม่กี่แบบซึ่งถ้าเราดูบ่อยๆเราก็จะเข้าใจและวางแผนต่อไปได้ And it's either whether it goes up or down, it's going to have some sort of relationship to Fibonacci to ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงก็จะมีความสัมพันธ์สักใดสักหนึ่งอย่างกับฟิโบนัชชี levels. I mean, it's not that hard. It's actually very simple. I'll tell you this. เขาบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วมันซิมเปิลมากเลยอ่ะครับผม Trading is really the simplest concepts of buy low, sell high, look for good deals. เขาบอกว่าเทรดดิ้งคือซิมเปิลเป็นรูปแบบที่ซิมเปิลแบบสุดๆของการซื้อราคาถูกขายราคาแพงแล้วก็หาดีลเด็ด Try to, if you're in profit, take it, get out. But you know what screws it up for a lot ๆอย่างที่สำคัญผมคิดว่าสำคัญก็คือถ้าคุณได้ profit คุณก็ต้องขาย of people is emotion. แต่หลายๆคนก็จะมาติดเรื่องemotion นะฮะอารมณ์ Fear, greed, fear of missing out, impatience, over leveraging, because นะฮะกลัวว่าจะตกรถหรือว่า leverage เยอะเกินไป then there's like this is a game, right? Like you're putting your money into the market. That's why risk management is so important. It's like risk management is the key. Like risk management ก็คือการบริหารความเสี่ยงคือกุญแจสำคัญนะฮะ capital preservation is rule number 1. นะฮะก็คือเหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์พูดนะฮะก็คือห้ามเสียตังค์ Like when you enter the market, you have to enter the market and be like, how am I not going to lose my money today? เวลาเราเข้าไปที่ตลาดเราต้องคิดว่าทำยังไงให้เราไม่ได้เสียตังค์นะฮะ Seriously, like if this is set up where the majority are losing, so you have to understand like that little game, right? Like that you got to get into the market in a place where you have enough room to get out safely. คุณอาจารย์ก็พูดว่าคุณจะต้องเข้าไปในตลาดเนี่ยใน position ในจังหวะที่คุณมีพื้นที่มากพอที่คุณจะสามารถออกจากตลาดโดยที่แบบออกมาอย่างปลอดภัยนะฮะ And there's only so many times that's even good to enter the market. So once you realize these things, you start to realize that it's really about consistency. Like you go in with a plan, you don't over risk yourself, and you calculate every move. มันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอแล้วฮะก็คือว่าคุณเข้าไปอย่างมีแผนมีเป้าหมายนะฮะ So even the best people I know at this game are 70, maybe 80% correct. ขณะคนที่เก่งๆมากๆที่เขารู้จักเนี่ยก็ถูกต้องแค่ 70-80% เอง That means 3 or 2 or 3 times out of every 10 they're losing. ก็คือเสียบ้าง 2-3 ครั้งจาก 10 ครั้ง I lose three trades out of every 10. But it's a calculated loss, right? อาจารย์เขาเสีย3 ครั้งจากการเทรด10 ครั้งแต่ว่าทุกอย่างนี้เขาคำนวณไว้หมดแล้วเป็นความเสียหายที่คำนวณไว้แล้ว It's a known factor. Okay, if the risk to reward is 1 to 8, if I'm losing 100 pips, I'm gaining 800 pips if I win. So the risk to reward, as long as you keep good risk to reward and you keep your leverage good, it's about consistency. นะครับถ้าเกิดว่าเราบริหาร risk to reward นะครับก็คือการได้อัตราส่วนของการได้การเสียเนี่ยให้อยู่ในอัตราแบบที่เราบวกกันเนาะ8:1อย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยแล้วเราทำมันเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดผลลัพธ์ Because the losses are calculated and the wins always outweigh the losses. The wins always outweigh the losses if you have good risk to reward and good risk management. So ถ้าเกิดว่าเราทำ8:1ได้แล้วเราบริหารความเสี่ยงได้ดีเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยอัตราส่วนในการชนะเนี่ยมันเยอะกว่าการแพ้อยู่แล้ว
What messes it up for people though is emotion. แต่สิ่งที่จะทำให้แผนการหรือว่าอะไรทุกอย่างที่เราคิดมาเนี่ยพังเนี่ยก็คืออารมณ์ของเราเนี่ยแหละ Greed, fear of missing out. These things, revenge trading, all of นะฮะความกลัวตกรถนะฮะหรือว่าความโลภนะฮะแล้วอันนี้ที่เขากำลังพูดก็คือrevenge trading ก็คือการเทรดแบบเอาคืนนะฮะ these things like set you up to fail in the market and realize that it's not just you, it's the majority, right? It's the majority of people pushing buttons to enter and exit the market that are doing it from an emotional impulse. ฮะเขาพูดว่าไม่ใช่แค่เราหรอกที่มีใช้อารมณ์ในการเทรดเป็นแทบทุกคนนั่นแหละที่กดปุ่มซื้อกดปุ่มขายด้วยอารมณ์นะฮะ Not from a technical or analytical stance. นะฮะไม่ใช่ด้วยการวางแผน A lot of people are just coming at this like they're gambling, like degeneratively. Okay, so you have to realize that's your competition, like that's your opponent in the game. The market is your opponent. นะฮะในตลาดเนี่ยคู่ต่อสู้ของคุณก็คือตลาดนั่นแหละไม่ใช่ใคร So there's only so many moves that this market is going to make. ซึ่งเขาทำ move ได้ไม่กี่อย่างหรอกครับ So that's why you have to have that consistency, right? Good risk management, capital preservation is number one. Because what happens is, let's say นะครับอาจารย์เขาพูดอีกแล้วว่าเรื่องการบริหารความเสี่ยงและเรื่องการที่เราจะทำยังไงให้เราไม่เสี่ยงเงินในตลาดนี้ let's say you get to the point where you're good, right? 70-80% good. So let's say you're in a stretch of 10 trades. อาจารย์เขาก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะฮะอย่างเช่นว่าเรากำลังแบบเทรดได้รัวๆเลยครับ 6-7 รอบติดกันวินรัวๆ You're like boom, you're up to like 6-7 in a row you're winning. You're like, yeah, this is good. ก็เหมือนกับว่าเรากำลัง feel good นะฮะ I'm on fire. I'm gonna risk more. แล้วก็เลยเล่นเสี่ยงเพิ่มขึ้นเลยทีนี้ And then you risk more, and then you like double down, you go all in, whatever. แบบ go all in นะฮะ Because you've been having a good run, and then that's like just the way the universe works. แล้วนั่นแหละฮะจุดที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะ That's the trade. เกิดความเสียหายนะฮะ That you're going to lose on, so that all of your gains that you just made in the 6 trades before are gone. ก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าเสียเกลี้ยงเลยครับที่ทำมา 6-7 เทรดที่แบบกำลังเขียวนะฮะแดงตัวใหญ่มาเลยทีนี้ In that one, and that is reality of playing this game. So that's why you have to really be disciplined with that. You gotta be super disciplined with that. นะฮะเขาแนะนำว่าอย่าทำแบบนี้นะมีวินัยเท่านั้น You gotta have good risk management. You can't look at this like gambling. You can't look at this like a lottery ticket. ห้ามมองว่าเป็นการพนันหรือว่าเป็นเหมือนการซื้อหวยเป็นขาด or a horse race, or I'm just throwing my money in this to triple it today. Like you can't play the game like that. You take it when it's there. You risk a certain amount, and you count your blessings and you move on. So it's like นะฮะกำไรมาเมื่อไหร่ก็จัดการขายซะนะฮะ that part of learning these markets is not stressed enough in the education of learning these markets. I'll tell you that. But if you realize that that is really the foundation of almost 70% of people's struggle, that is actually what is painting these charts. นะฮะก็คือสิ่งที่มันทำให้เกิดกราฟพวกนี้ขึ้นมาก็คืออารมณ์ของคนกว่า 70% ของตลาดเนี่ยแหละครับ All of our collective pushing the buttons, right? And people นะฮะการที่เราร่วมกันกดปุ่มนั่นแหละฮะ people's emotions behind that at that time. So once you really get it, you start to realize, okay, this is a game leaning towards loss. As long as you have your game in check, because that's another thing is that in this game, your biggest enemy in this game can become yourself really quick. Because if you don't have proper risk management and don't have a good like way that you play the game, then that time that you lose, a lot of the time you'll set yourself up to say, oh, I'm going to
go all in on this and try to make it back นะครับในตลาดนี้มันก็จะ move ในลักษณะที่ว่ามันจะเกิดความเสียหายให้กับคนส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มี risk management ที่ดีถ้าเราไม่มีแผนในการเล่นเนี่ยแล้วถ้าคุณเสียไปเยอะเนี่ยเหมือนกับว่ามันก็จะกลายว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของตัวคุณเองนึกออกไหมฮะแล้วก็จะเกิดการ revenge trading ไปเรื่อยๆ and that's what we call revenge trading in the industry and you don't ever want to become your worst enemy right because as soon as you revenge trade you become your worst enemy ถ้าเรา revenge trading เมื่อไหร่เทรดแบบเอาคืนเทรดแบบแก้มือเราจะกลายเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของตัวเราเอง You're just like got nobody blame but yourself you're just throwing your money in the market to try to get it back and you're most likely setting yourself up for another failure นะครับถ้าเราเทรดต้องการเทรดแก้มือรู้สึกแค้นขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะต้องเสียอีกแน่นอน because you're not making an educated at that point in time when you revenge trade you're just flipping a coin เพราะเราไม่ได้วางแผนไม่ได้มีการตัดสินใจอย่างศึกษามาแล้วนะฮะก็เหมือนแค่โยนเหรียญนะ like straight up 50% chance you'll get it right because you're not making a move off of a calculated like point in the market that needs to show you that you want to take that right you're getting into the market from an emotional pull into it that you want to get back at something right get back at the money or get back into the winning vibe or something so this is very much a very much a mental game right the longer you do this so that's what I realized a long time ago well when I found Bitcoin that when I was trading before stocks gold forex whatever นะฮะอันนี้เขากำลังเล่าประวัติเขาให้ฟังนะฮะ there was something missing ว่าเมื่อก่อนเขาเทรด forex อะไรพวกนี้นะฮะ I wasn't hitting trades with good percentage of wins นะเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เทรดได้แบบได้อัตราการชนะสูงมากเท่าไหร่นะฮะ because I was making emotional decisions to the market เพราะว่าเขาใช้อารมณ์ในการเทรดเนาะand once I realized that once Bitcoin taught me that everything changed แล้วพอเขามาอยู่ในวงการ Bitcoin แล้ว Bitcoin สอนเขาในเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรพวกนี้นะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลย so a lot of people that have followed my work since I've been with IM in 2018 and even before know that I just don't shut up about the market cycle right the market emotional market นะฮะถ้าเขาก็บอกว่าถ้าทุกคนที่รู้จักเขาตั้งแต่เขาเริ่มทำงานกับ IM Academy มาเนี่ยฮะหลายปีแล้วเนี่ยก็จะพูดได้เลยว่าเขาเนี่ยนะฮะไม่เคยชัตอัพนะฮะถ้าพูดแปลตรงๆมันจะไม่ค่อยเพราะนะฮะก็คือไม่เคยหยุดพูดนะฮะเรื่อง market cycle เรื่อง emotional ของตลาดนะฮะเรื่องอารมณ์ตลาด cycle right Bitcoin is creating it and all markets create it but that is the key that is the tide is the emotional cycle of the market that's the underlying wheel that is spinning the market of people's fear and greed and their bad decisions นะฮะก็คือว่าเป็นพื้นฐานของตลาดเลยล่ะเรื่องอารมณ์ของคนเนี่ย as they're playing the game right so once you learn that everything changes you just look for the loss in every move and look for the market to just be savage and wipe people out and there's where you enter นะฮะก็คืออาจารย์เขาบอกว่าให้มองเวลาที่ตลาดมันกำลังจะกวาดคนทิ้งให้หมดเนี่ยนะฮะตอนไหนที่เกิดการกวาดตอนนั้นก็เราก็เข้า We'll go back above 56.5 again. So let's break this down into some lower time frame stuff, right? Now that we know the idea, right, of what's going on in this zone, let's break this down and close it up with this on some lower time frame stuff. If this pulls back above 56.5 and wants to close back above there, then we know that we're taking back our 4-hour level, right? So we still have a little bit of time. So let's นะฮะถ้าเกิดว่ามันกลับมาที่เดิมก็คือว่าเราได้เส้นแนวรับใหม่แล้ว let's look at this in two ways. Let's look at the 4-hour and then we'll go back to the 15. And let's put here at 56.5 again, more or less there. Okay. อันนี้ก็จะ wrap up นะครับก็คือพูดย้ำกับตอนแรกที่เราคุยกันนะเนาะ So this is the important 4-hour level because us really closing all these 4-hour candles in here back above that level, that's showing us that there's a lot of noise in here, but we're still defending this point in the market.
Okay, so we know 56.5 key level. We're taking it back, right? นี่นะครับมันก็กลับขึ้นมาอยู่เหนือ 56,000 แล้ว We go a little bit higher right to here, basically 57, and if we get above 57 and we close a 4-hour candle above 57, then we're doing what? We're actually closing back above this key 50 EMA average, this yellow. นี่นะครับถ้าเกิดว่าแท่งเทียนต่อไปมันมาปิดเหนือเส้น EMA 50 นี่นะฮะ right? So above 57,000, within the last couple hours of the day here, we got 6 hours till the close, and we got another we got 5 hours to the close. ในจังหวะนั้นอีก 5 ชั่วโมงก็จะแท่งเทียน Within ปิด the พอ next ดีนะ couple ฮะ hours, if we see the price above 57,000, we know that we're probably taking back this average, and then it puts that idea of ถ้าเกิดว่าแท่งนี้มันปิดก็คือว่าเรารีเคลมเราได้เส้นนี้คืนมาแล้วได้ฐานนี้คืนมาแล้ว the buyers, working off of this level, still. แล้วถ้าเราทำงานบนไอเดียว่าผู้ซื้อจะมาซื้อจากตรงนี้นะฮะซื้อบิตคอยจากราคาตรงนี้ Still valid. Okay. If we don't, then we know that there's the possibilities laid out below. So right now, แต่ถ้ามันขึ้นมาไม่ถึงก็อย่างที่เราคุยกันว่ามันจะล่วงลงไปเท่าไหร่กันนะฮะ since we're moving back up with this candle, let's talk about some other confirmations that we'd want to see right in here, right between. อาจารย์เขากำลังจะดูว่ามี confirmation มีการยืนยันอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ Right in here around 57,000 or so. So let's go to the 15-minute, and this is where it all comes together. 15 นาทีนะฮะ Right. This is where it all comes together. The story is basically unfolding and being told, and on all the higher time frames, but more or less the lower time frame is where the action takes place, right? Where the market initiates that decision. นะฮะก็คือว่าเวลาเราดู time frame ใหญ่ๆก็คือบอกเรื่องราวโดยกว้างๆนะฮะให้เราเห็นเทรนด์แต่พอเรามาดู time frame เล็กๆเนี่ยก็คือมันจะมีจุดที่เกิดการตัดสินใจของตลาดเนี่ยเกิดขึ้นใน time frame นี้นะฮะ The breakout, the breakdown. All right. This is นะฮะเวลาที่ราคาจะตีตัวเองแตกขึ้นทางข้างบนหรือลงข้างล่างเนี่ยก็จะเกิดใน time frame นี้แหละเห็นได้ชัด This is where it all goes down in lower time frames. That's why a lot of algorithms and strategies are based around lower time frames. Okay, because we're looking for triggers. นะฮะเขามองถึงจุดตัวที่มันจะจุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะนั้นเวลา strategy ในอิมในเครื่องมือของเราก็จะเกิดใน time frame เล็กซะเยอะ The market. Now that we know all the story that's playing out here, right? This level's looking pretty strong, like it wants to maybe try to push back up above 57 and continue on. So what will we be looking for here? นะฮะตรงนี้รู้สึกดูเหมือนแข็งแรงมากเลยดูเหมือนว่ามันอยากจะดันตัวเองขึ้นมาเหนือ 57,000 นะฮะแล้วก็จะพุ่งต่อไป Right? Okay, what will we be looking for here? Let's click right over here to the scalper. Let's go right here to the original. Now the original has been given, it's been consolidating down here for the last between basically here and that level, more or less this level and this level. It's been consolidating between these two lines for the last day almost. So the scalpers, given breakout levels back and forth. But I would say now this next move into here, because the last sell, see this is winding its way down to where this buy did not validate. This sell validated, but it only gave about 300 or 400 pips. นะฮะเขาอธิบายอยู่ว่ามันค่อยๆร่วงลงมาจนไอ้สแกลเปอร์นะฮะสวายคอยตัวเนี้ยบายตัวเนี้ยไม่สำเร็จขายตัวเนี้ยสำเร็จแต่นิดเดียวส่วนบายตัวนี้ก็ไม่สำเร็จเหมือนกัน This buy did not validate. This sell does not look like it's validating yet. I don't think it's going to validate here. And if this trips another buy, this is going to basically be off of this level at this point, probably right about here. Yeah, right back here at this level. นี่นะฮะถ้าราคามันวิ่งมาถึงตรงเนี้ยตัว swipe coin มันก็จะ trigger สัญญาณซื้ออีกรอบหนึ่ง So on the 15-minute, the way the structure is forming here is that if this 15-minute here keeps coming up in price on the 15-minute time frame,
it's going to trigger another buy. Actually, I don't think it did. Let's see. It's going to trigger another buy in here. It's 1 o'clock. No, I don't think so. Not yet. Okay. So probably another 15 minutes, probably, I would say. If this stays keeping bullish, this is going to trigger another buy setup in here, right? So what would happen is that the next level that would need to break would be this level. นะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดสัญญาณซื้อตรงนี้อีกทีเนี่ยเส้นดำเนี่ยก็จะขึ้นไปถูก move ขึ้นไปข้างบนนี้นะฮะ So now we have like everything coming together, right? We know what's happening on the 4-hour. We know the level that's trying to prove itself. We know that we're trying to get back certain things and hold the retracement continue higher. นะฮะทีนี้เราก็จะรู้หลายๆอย่างแล้วครับว่าใน4ชั่วโมงนะฮะ time frame 4ชั่วโมงเนี่ยมันก็กำลังจะมีแนวโน้มมันกำลังจะขึ้นบนนั่นแหละแล้วพอมาดูtime frame เล็กเนี่ยตัว swipe coin ก็นะฮะส่งสัญญาณให้ซื้ออีกแล้วถ้ามันสามารถวิ่งขึ้นมาบนเส้นดำได้อีกเนี่ยก็คือมีหลายๆสัญญาณที่บ่งบอกว่ามันกำลังจะกลับหัวนะฮะก็เป็นช่วงเวลาที่ควรจะเข้า So what happens in here now, let's just steal our 56.5 and just put it right here. It's about 57.130 or so, 57.125 or so. นะครับน่าจะประมาณ 57,130 กว่า If this starts closing 15-minute candles above that level, then what is going to happen? นะครับถ้าเกิดว่าแท่งเทียน15 นาทีมันเข้ามายืนตรงนี้ได้ก็จะพุ่งเลยล่ะครับ So this next, I'll put it like this, like my swing idea, right, from small swipe on here, I believe so. นี่อาจารย์เขากำลังเปิดตัว swing idea นะครับ Where we at? Okay, so my swing idea from here, even though we came down lower, I'm still actually looking at the same exact zone because we didn't invalidate my want to look at that zone, basically. So yeah, I mean, it popped off, gave a nice little move, came down, kind of gave a little bit of noise, but didn't close below the level of invalidation. So now what? I'm looking back at that level again, okay? So if we take back the 50 EMA on the 4-hour, and if we confirm, if we get a buy that confirms on our strategy here, then that very well may be the spot. นะครับก็ย้ำอีกรอบหนึ่งถ้าtime frame 4 ชั่วโมงราคามันสามารถวิ่งขึ้นเหนือ EMA 50 ได้และสัญญาณใน swipe coin นี่นะฮะ trigger ก็คือส่งสัญญาณให้ซื้อเนี่ย right, the spot where the market snaps, ก็คืออาจจะเป็นจุดที่ตลาดกลับหัวขึ้นบนก็ได้ and confirms the idea here of us pushing towards some higher levels, right? So big eye on this. The idea is still valid, and if this confirms, I would be looking at this to be นะครับให้รอดูสัญญาณตรงนี้ให้ดีๆนะฮะ the lower time frame confirmation, right? Because progression of price, like if the market closes above here, then what it's showing us is that this level has been cleared, okay? And then it's going to try to push higher. นะครับถ้าเกิดว่าแท่งเทียนมันวิ่งขึ้นมายืนบนนี้ได้ก็จะเป็นสัญญาณว่าแนวต้านเนี่ยถูกเคลียร์ไปแล้วแล้วก็คิวต่อไปก็คือราคามันก็จะพุ่งขึ้นข้างบนนะฮะ and clear up maybe higher up here and then continue and since this is the bottom here of the entire correction in a sense, like all of this being the bottom of this. แต่ถ้าตั้งอยู่สมมติฐานว่าตรงนี้นะครับคือแนวล่างสุดของเส้นที่วิ่งลงเนาะเส้นที่มาเทสแนวรับมันฮะ Higher correction here, this could be boom the entry for the much higher move. ครับอาจจะเป็นจุดที่พาราโบลิกเกิดขึ้นก็ได้นะครับการพุ่ง to the moon นะฮะ All right. So let's seal it up with that. I know we have some other educators coming on soon. Don't want to take up their time. And yeah. นะครับก็เดี๋ยวอาจารย์เขาปิดไลฟ์แล้วครับก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วก็ถ้ามีความเห็นยังไงก็แชร์กันได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้เป็นการสอนไลฟ์ครั้งแรกของผมก็ขอบคุณมากที่ฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวจะเจอกันบ่อยๆนะครับสวัสดีครับ